Mutlu günler. Meme onarımı ameliyatlarından sonra direnin kalış süresi çok merak edilen diğer bir konu. Direnin süresi kişinin özelliklerine göre değişmekte. Yani bazı kişilerde direni 2 hafta, bazı kişilerde de 4 hafta tutabilmekteyiz. Bu nelere bağlı? Genellikle memenin boyutu çok önemli. Büyük boyutlu memelerde daha uzun sürede bir iyileşme sağlandığı için daha uzun süreler tutuluyor. Ancak daha küçük memelerde 15 gün civarında da direnler çekilebilmekte. Diren içerideki iyileşme tamamlandıktan sonra çekiliyor. Bu da sıvı ile ölçülmekte. Gelen sıvı miktarı 24 saatlik ölçülüp boşaltılıyor ve bu ölçümle biz diren çekmeyi belirlemekteyiz. Bakın uzun süreli kalan direnlerde böyle vücutta değişik yöntemlerle hastalarımız bunları taşıyabilmekteler. Burada görmüş olduğunuz şekilde hastalar bu konuyu da çözmekteler. Günlük hayatını etkilememekte. Yarınki videomda da bu direnlerin bakımından anlatacağım.